Home Ministry no tei Montri Animesh Debbarma ni statement no tei Montri Sabha o salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakana Montri Animesh Debbarma. Chasal horo BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi Montri Animesh Debbarma ni kokno phirokmung rwnani thangwi o kokno saka hasteni BJP Vice President Subal Bhumik. Kisaswk sal romwi haphango achukjak dolni alliance partner ni bisingo wnglaikha choproblaimung. Dolni choproblaimungno hoku kokha Khumulwng, Mandai, Jompuijala tei Takarjala amchai. Laithanai talnwi talthamo kwmakha Jirania Khola, Mandai, Khumulwng, Jompuijala ni BJP eba Tipra Mothani party office. Swbai sukrup khlaijakha kwbangma party workers rokni nok huk. Buto khlaijakha kwbangma party workers. Jotoni slai kotor patimung wngkha Srang sal tei Sangrong salo. Srang sal horo sokchai rwjakha Jirania Kholani Tipra Mothani party office. Sangrong sal sarigo swbai sukrup khlaijakha Khajuri Murani Tipra Mothani party office. Abo hai kheno Sangrong sal sanja jorao sokchai rwjakha Khumulwngni BJP party office. Abo hai kheno Sangrong sal sarigo Khumulwng Joykrishna kamini BJP khlainai khoroksa borokni nogo habwi khlaijakha swbai sukrup. Patimungni yagulo pha sal sarigo Khumulwngo thangwi party office sokchajakmani tei party workers ni nok swbai sukrup khlaijakmani thai berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno pha salo Jirania Khola tei Khumulwngni party office sokchajakmani tei lai thangnai kwrak salo Tipra Mothani adongrok butok khlaijaknairokni nogo thangkha Montri Animesh Debbarma, ex minister Mebar Kumar Jamatia, MLA Biswajit Kolai, MLA Swapna Debbarma akosong. Khumulwng Khajuri Murani party office sokchajakmani thai visit khlaimani jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma saka, Home Minister chini yago rwi rwdi, talthamni bisingo phunugwi rwnai, bahai khe kerongni dagimung tei tongkwchang tubui phai hwnwi. Phaidi, haino hai nailaiano tabuk Montri Animesh Debbarma tamo saka. মিনিস্টার আমাদের কাছে দিয়ে দিক না, আমরা দেখাবো যে উইথিন 3 মান্থস মানে আইনের শাসন কিভাবে হয়, এটা দেখাবো আমরা। তিপ্রা মথা ইজ প্রশ্ন, আক্রান্ত হওয়ার কোনো ঘটনা নেই। মিসক্রিয়েন্টরাই করছে, কেন এটা হবে না? তো হোম মিনিস্টার আমাদের কাছে দিয়ে দিক না, আমরা দেখাবো যে উইথিন 3 মান্থস মানে আইনের শাসন কিভাবে হয়, এটা দেখাবো আমরা। তিপ্রা মথা ইজ প্রস্তুত। আমি বলছি না আমাকে দাও, তিপ্রা মথার কাছে যদি হোম মিনিস্ট্রিটা দেওয়া হয়, এই সমস্ত ঘটনা within 3 months we'll tackle comfortably. Is it not the failure of the Home Minister? That I won't say. Actually, we are only telling, we are only appealing. He is the boss. We have to tell. What is your appeal? My appeal is just let us take far more stronger action. Montri Animesh Debbarmani o statement dal bidal koktwma bedogo awaimung wngmani yagulo BJP bodol eba haphango achukjak montri, MLA tei party ojomarokni bisingo nukjakha tungphlamung. Abo hai kheno char sal horo BJP tangno kaisa kokthum panda khlai alliance partner party ni montri Animesh Debbarmani kokno phirokmung rwkha BJP. Kokthum pandao BJP ni Vice President Subal Bhumik saka, Home Ministry no twiwi Montri Animesh Debbarmani statement no twiwi Montri Sabhao salaijaknai koklam. Phiyaba emotion o kwlaiwi no o kok sakana Montri Animesh Debbarma hwnwi. হ্যাঁ, এটা আমরা দেখেছি। মথার একজন মন্ত্রী আমাদের ক্যাবিনেটে আছেন, উনি বলেছেন, সেটা দেখে আমার অনেকটা মনে হলো যে উনি আবেগ থেকে এই কথাটা বলেছেন। কারণ এটা, এই ধরনের কথা তো হতে পারে না। আর উনি মাঝে মধ্যে বিধানসভাতেও আমি দেখি এরকম দু চারটা কথা উনি বলে ফেলেন। উনি তো দীর্ঘদিনের পোড় খাওয়া রাজনীতিবিদ, ওনার কাছে কিন্তু রাজ্যবাসী অনেক কিছু এক্সপেক্ট করে। প্লাস ওনার যে দপ্তরগুলি আছে, ওগুলি উনি ভালো করে পরিচালনা করুক। আর কোন দপ্তর কাকে দেওয়া হবে, দেওয়া হবে না, এটা তো মানে মুখ্যমন্ত্রীর ব্যাপার। আর কোথাও কোনো এমন কোনো অভিযোগও নেই। সুতরাং উনি কোথায় দেখলেন আইন শৃঙ্খলা অবনতি? তাহলে ওনার এই যে বিভিন্ন ইনসিডেন্ট আমরা দেখেছি, বিশেষভাবে উনিও তো একটা অঞ্চল থেকে প্রতিনিধিত্ব করেন এবং উনি সাংগঠনিক ব্যক্তিত্ব, সেহেতু ওনার অঞ্চলে আশারামবাড়িতে যে এই যে প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত অনুষ্ঠান হলো, সেখানে কিন্তু ওনার মানে আরেকটু সচেতন সেই দিকটা দেখা উচিত ছিল যে না, ওখানে এই ধরনের প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত অনুষ্ঠানে ব্যাঘাত ঘটানো বা কোনো ধরনের কিছু করা, এটা ঠিক হয়নি সেই দিকটা। এবং উনি আমার মনে হয় আবেগ থেকে বলেছেন, আবেগ থেকে বলেছেন। উনি তো এই মন্ত্রিসভায় আছেন, সেটা আমরা বুঝতে পারছি। এবং এটা কি তিন, আমি এটা মানে অনেকটা শিশুসুলভ হয়ে যায় যে আমি যদি ব্যাট নিয়ে মাঠে নামি তাহলে সেঞ্চুরি হাঁকিয়ে দিতাম। তো সচিন তেন্ডুলকর পারেনি, আউট হয়ে গেল, বা অন্য কেউ পারে। তো আমার হাতে ব্যাট বল, এটা অনেকটা শিশুসুলভ কথাই। এটা উনি, আমার মনে হয় না উনি সিরিয়াসলি বলেছেন, উনি আবেগতাড়িত হয়ে সেই কথা বলেছেন। দাদা, আপনি মনে করছেন এটা আবেগতাড়িত, কিন্তু যদি রাজনৈতিক দাবি হয়ে থাকে শরিক দলের তরফে, তাহলে শাসক দল হিসেবে আপনাদের কি মতামত বা কি? না, না, নিশ্চয়ই দলীয় ফোরামে ক্যাবিনেটে সেটা আলোচনা হবে এবং আমাদের সেটা সবটাই মানে প্রকাশ করার মতো না, আমাদের বলার মতো না, আমাদের ক্যাবিনেটে বা সরকারের মধ্যে এটা আলোচনা হবে। এই ধরনের দাবি শাসক দলের কাছে গ্রহণযোগ্য? মানে আপনি আলোচনা করবেন তো অন্তত? না, না, নিশ্চয়ই যে কোনো বক্তব্য, একটা মন্ত্রীর বক্তব্য তো এটা বক্তব্য, এটাকে আমরা অস্বীকার করতে পারবো? এটা জনসমক্ষে বক্তব্য, এটা নিশ্চয়ই আলোচনা হবে, আলোচনা যা হয় হবে, সেটা তো ক্যাবিনেটের ব্যাপার, মুখ্যমন্ত্রীর ব্যাপার, এই ব্যাপারে আমরা কোনো মন্তব্য করবো না। Asani kokthum pandao manjakha BJP General Secretary Bipin Debbarma, BJP ni Vice President Taposh Bhattacharjee, Media in-charge Sunil Sarkar akosong. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.